Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. May thla ni 11, 2000 kum 20 kum ruk, cacawn nikhat ni i kan rel hngami Baibal. Lamkaltu a ngan 16 a hme 11 in 15. Filipi khua ah Lydia lungthlennak. Troas in tilawng in kan chuak i ding tein Samothrasia ah khan kan kal i a thaizing ah Neapolis kan phan. Cuka cun ram chungah khan kan lut i Filipi khua kan phan. Filipi khua cu Masidonia ram chung i a um vemi peng peng khat a khualipi a si. Cun Rom mi hna ram thar zong a si fawn. Cu khua ah cun ni thum li kan caam. Sabbath ni ah khua chung cun kan chuak i tiva kam ah kan kal. Cuka ah cun Judah mi hna thlacamnak hmun a um tiah kan ruah. Kan ṭhu i aa pummi nu kha bia kan ruah hna. Cu hna lak i kan bia a theimi pakhat cu Lydia a si. Amah cu Thiatira khuami a si i maimaw a zuarmi a si. Amah cu Pathian a biami nu a si i Paul nih a chimmi bia ngaih awk caah khan Pathian nih a lungthin kha a hun piak. Amah le a innchung i a ummi hna nih khan tipilnak an in. Cun a kan thawh i, Keimah cu Bawipa zumtu taktak ah nan ka ruah a si ahcun, ra u law ka inn ah rak ka tlung u, tiah a kan sawm. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Johan a ngan 15, a hme 26 in a ngan 16 a hme 4. Ka Pa sinin a rami bawmtu, biatak phuangtu Thlarau cu a ra lai. Ka Pa sinin nan sinah ka rak thlah lai i keimah kong kha aan chimh hna lai. Cun nannih zong nih a hramthawk tein ka sin i a ummi nan si caah keimah kong kha nan chim ve lai. Nan tluk sual nakhnga lo hi bia cu kaan chimh hna. An pumhnak inn in an in ṭhawl hna lai. Cun nanmah thah hi Pathian rianṭuan a si tiah mi nih an ruah caan a phan lai. Ka Pa zong keimah zong an kan hngalh lo caah hi bantukin nan cungah an tuah lai. Hi bantukin nan cung i an tuah caan kha a phak tikah nannih nih a rak kan chimh cang ti kha nan lung ah a hung pem nakhnga hi bia hi kaan chimh hna, a ti. Keimah kha nan sin i ka rak um ko caah hi bia hi a hramthawk te khan ka rak in chim hna lo. Bawipa thawngṭha bia a si. A bia ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Pathian bia kan rel hna lai. John a ngan 15 a hme 26. Ka Pa sinin a rami bawmtu biatak phuangtu thlarau cu a ra lai. Ka Pa sinin nan sinah ka rak thlah lai i keimah kong kha an chim hna lai. Lamkaltu a ngan 16, a hme 14. Cu hna lak i kan bia a theimi pakhat cu Lydia a si. Amah cu Thiatira khuami a si i maimaw puan a zuarmi a si. Amah cu Pathian a biami nu a si i Paul nih a chimmi bia ngaih awk caah khan Pathian nih a lungthin kha a hun piak. Pathian nih a lungthin kha a hun piak. Tutan i Pathian bia in thazaang in lak ti dingah a tlangtar in ka duhmi cu bawmtu Thiang Thlarau kan herh timi kha chim ka duhmi si. I voikhat cu Paul le Silas he khual an tlawng i Pathian thawngṭha an chim i khua pakhat Neapolis timi khua i an phan. Cuka khua i a ummi hna kha thawngṭha an chim hna i cu chung i aa telmi cu Lydia a si ti. Paul nih a chimmi Pathian bia ngaih awkah khan Lydia cu Pathian nih a lungthin kha a hun piak a ti. Mah hnu ahcun Pathian biatak kha a pemh i tipil an ing timi kha kan hmuh. Nihin caan ah chim ka duhmi cu Khrihfa nang le kei kan Khrihfa nunnak ah Pathian nih kan lungthin a kan hun pek lo i Pathian nih kan mit hi a kan deiter lo i Pathian nih lam a kan hruai lo ahcun biadang kan chim ahcun Thlarau nih fianternak a kan pek lo ahcun zeitik hmanh ah kanmah thazaang, kanmah fimnak, kanmah thil ti khawhnak in Pathian bia hi pem khawh a si lo timi kha hika mun ah fiang. fiang te kan hmuh khawhmi si. Cun Amos khua ah khan lamkaltu pahnih hna kha khual an tlawng i an kal lio ah khan Jesuh cu an sinah a kal ve a ti. A kal i Pathian bia an i ceih. Natein lam i an i ceih lio ah khan zeihmanh an pem kho lo ti. Jesuh he zan i cabuai cungah an ṭhu i changreu cheunak an tuah hnu ah khan Pathian bia kha an pem a ti. Jesuh a si kha fiang tein an hmuh ti. Hi nih a langhtermi cu nang le kei zong kanmah tein Jesuh hi hmuh khawh a si lo. Thiang Thlarau nih kan lungthin chungah rian a ṭuan i Thiang Thlarau nih a kan fianter lawngah Pathian bia hi pem khawh a si timi kha a langhtermi cu a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah kan zumtu kan sinak ah zumhnak le nikhat hnu nikhat kar kan hlan chinchin khawhnak ding caah kan herh bikmi cu Thiang Thlarau bawmhnak kan herh. Zakaria chungah zeitin kan hmu tiah cun na tei lai, vawlei hriamnam na si lai lo, nangmah na ṭhawnnak kan si lai lo ti. Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin na tei lai a ti. Kan teinak taktak hi kanmah ṭhawnnak hi a si lo, Thiang Thlarau thawng loin teinak hi hmuh khawh a si timi kha Baibal nih hin fiang te a kan cawnpiakmi si. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimmi cu ka Pa sinin ka run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai ti. Khrihfa kan nunnak hi zungzal nunnak kan co lawng khi a za lo. Vawlei kan nun lio hrimhrim ah hin thlarau in khat in cu thlarau lamhruainak, cu thlarau umpinak thawngin nikhat hnu nikhat zumhnak lei ah kan ṭhawng chinchin i cuticun puai a tlingmi zumtu si ding hi Bawipa nih a kan aumi cu a si. Cucun dawtmi unau dang vialte hna, thlarau lei ah nutling patling kan si khawhnak hnga caah siseh, nifatin kan cawlcanghnak, kan rianṭuannak, kan umkalnak vialte cungah kan nunnak in Bawipa kha sunparnak kan pek khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau bawmhnak he kan herh hringhran ko. Bawmtu Thiang Thlarau kan herh ko. Bawmtu Thiang Thlarau loin zeihmanh kan tuah khomi um lo. Pathian bia kan relmi hi Thiang Thlarau bawmhnak tel loin kanmah tein i fian khawh a si lo i midang an chimmi thawngṭha kan ngaih ti zong hin Thiang Thlarau tel, tel loin cun kanmah fimnak kanmah thiamnak in cun zeitik hmanh ah pem khawh a si lo timi kha hi Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Cucaah cun Thiang Thlarau hi sawm u sih law Thiang Thlarau nih lam a hruaimi, Thiang Thlarau nih umpimi zumtu ṭha, Khrihfa ṭha kan si khawhnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Amen. Bawipa cu ka tuukhal ṭha a si. Ka himnak Bawipa a si. Ka harmi vialte a ka petu, ka thluachuahnak hram a si. Bawipa cu a ka vengtu a si. Ka himnak lungpi a si. Dawtnak in nitin lam a ka hruai, lam a ka hmuhsak zungzal. Bawi cungnung bik, Bawi cungnung bik cem, van le vawlei uktu Bawi. Siangpahrang vialte lak siangpahrang, sinak teitu Bawi a si. Catholic Bupi Pathian biacawnnak. Zumhnak bia pahnih. Jesuh Khrih a Fapa ngeihchun kan Bawipa. Jesuh, Hebru holh in Jesuh timi sullam cu Pathian nih a khamh ti a si. Vancungmi Gabriel nih Mary sin thawng a thanh lioah mah min cu a pek. Jesuh min nih a sining le a rianṭuannak kha a langhter. Luka a ngan pakhat a hme 31. Pathian lawng nih sualnak kha a ngaihthiam khawh. Cucaah minung a cangmi Pathian Fapa Jesuh nih a miphun kha an sualnak in a khamh hna lai. Matthai a ngan pakhat a hme 21, a ngan pahnih a hme pasarih. Khamhnak tuanbia ah Pathian nih Israel mi kha salcannak lawngin luatter men kha a duh hna lo. Deuteronomy a ngan panga a hme paruk. An sualnak zong in khamh a duh hna. Zeicahtiah sualnak cu Pathian cungah sual a si zungzal caah amah lawng nih a ngaihthiam khawh. Salm a ngan 51 a hme pali, a hme 12. Cucaah Israel mi nih khamhtu Pathian min au loin khamhnak kha an kawl kho lo. Salm a ngan 72 a hme pakua. Jesuh timi min nih Pathian hrimhrim hi a Fapa chungah a um i minung sualnak vialte kha a khamh khotu a si ti a langhter. Mah hi khamhnak a pemi Pathian min a si. Cucaah mi vialte nih amah min kha an auh khawh. Zeicahtiah Jesuh nih amah le amah kha minung cannak in mi vialte he aa kawm dih. Johan a ngan pathum a hme 18, Lamkaltu a ngan pahnih a hme 21, a ngan panga a hme 41, Rom a ngan pahra a hme paruk in 33. Cucaah vanrang tangah khamhnak a kan pe khotu midang a um ti lo. Lamkaltu a ngan pali a hme 12, a ngan pakua a hme 14, James a ngan pahnih a hme pasarih. Khamhtu Pathian min cu tlangbawi ngan nih Israel mi sual thlahnak caah kum khat ah voikhat lawng an auh tawn. Exodus a ngan 25 a hme 22, Leviticus a ngan 16 a hme pahnih, a hme 15 a hme 16, Number a ngan pasarih a hme 29, Sira a ngan 50 a hme 20, Hebru a ngan pakua a hme panga in pasarih. Mithiang pawl nih Pathian nih a thi in sual thenhnak a pek tiah Jesuh kong a chim tikah a chim duhmi Khrih minung sinak chungah Pathian cu a um i vawlei he remnak a tuah ti kha a si. Rom a ngan pathum a hme 25, Korin kuat hnih a ngan panga a hme 19. Jesuh a thawhṭhannak nih Pathian min kha a liannganter chinchin. Zeicahtiah khi caan thawk in Jesuh min cu min vialte lakah min sung bik ṭhawnnak he a tlingmi min ah a cang. Filipi a ngan pahnih a hme pakua in pahra, Johan a ngan 12 a hme 28. Khuachia nih amah min kha an ṭih. Lamkaltu a ngan 16 a hme 16 in 18, a ngan 19 a hme 33 in 16. Amah min in zultu hna nih khuaruahharnak kha an tuah. Marka a ngan 16 a hme 17. Zeicahtiah Pathian nih amah min in halmi vialte cu a pek dih hna. Johan a ngan 15 a hme 16. Jesuh min cu Khrihfami thlacamnak lung chungah a um. Kan thlacamnak vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in hal tiin kan donghter. Maw Mary thlacamnak ah na chungchuak Jesuh kha thluachuahnak a hmu kan tinak ah Bawipa min cu a sannak bik a phan. Nichuahlei Khrihfa hna an thlacamnak pakhat Jesuh thlacamnak an timi ah Bawipa Jesuh Khrih Pathian Fapa, kei misual hi ka zaangfah tuah a ti. Mithiang Joan of Arc bantuk mithiang tampi hna cu Jesuh tiin kaa khatte an chim i an thi. Khrih Khrih timi cu Hebru holh Messiah kha Greek holh in an lehmi a si. A sullam cu chiti thuhmi tinak a si. Khrih hi Jesuh min ah a rak cannak cu Khrih sullam nih a sawh i Pathian pekmi rian kha tlamtling tein a ṭuan caah a si. Israel mi hna lakah Pathian rianṭuantu ah thim a simi hna cu amah Pathian min in chiti thuh an rak si. Mah hi siangpahrang le tlangbawi hna caah a rak si i a caancaan ah profet hna ca zongah a rak si ve. Exodus a ngan 29 a hme pasarih, Leviticus a ngan pariat a hme 12, Samuel ukhatnak a ngan pakua a hme 16, a ngan pahra a hme pakhat, a ngan 16 a hme pakhat, 12 in 33. Siangpahrang ukhatnak a ngan pakhat a hme 39, a ngan 19 a hme 16. Mah hi Pathian nih a pennak hramthawknak caah a rak thlahmi Messiah caah cun a herh chinchinmi a si. Salm a ngan pahnih a hme pahnih, lamkaltu a ngan pali a hme 26 in 27. Bawipa Thlarau nih Messiah kha siangpahrang le tlangbawi le profet sinak chiti a rak thuh ding kha a herh hrimhrim. Isaiah a ngan 11 a hme pahnih, a ngan 61 a hme pakhat, Zekhariah a ngan pali a hme 14, a ngan paruk a hme 33, Luka a ngan pali a hme 16 in 21. Jesuh nih Israel mi hna nih an rak i ruahchanmi profet, tlangbawi le siangpahrang a sinak kha a tlinter. Vancungmi nih tuukhal hna sinah Jesuh chuahnak kong kha an vun thanh tikah Israel mi sin biakammi Messiah a si tiin a chim. Nihin David khua ah Khamhtu Khrih Bawipa cu nan caah a chuak. Luka a ngan pahnih a hme 21. A hramthawk in amah cu Pathian nih a thianter i vawlei ah a rak thlahmi a si. Ngaknu thiang Mary nih a thiang in a pawi. Johan a ngan pahra a hme 36, Luka a ngan pakhat a hme 35. Pathian nih Joseph kha Mary kha a nupi caah i lak awkah a chimh, zeicahtiah a pawimi naute cu Thiang Thlarau in a si. Cucaah Khrih tiah auh a simi Jesuh cu David phun chungin hrin a si. Matthai a ngan pakhat a hme pakul, Marka a ngan pakhat a hme 16, Rom a ngan pakhat a hme pakhat, Timote kuat hnihnak a ngan pahnih a hme pariat, Biathlam a ngan 22 a hme 16. Khrih nih chiti thuh a rak sinak cu Johan nih tipil a peknak ah khan a lang. Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le ṭhawnnak chiti a thuh i cucu Israel mi hna sinah an Messiah in a langh awk caah a si. A rianṭuanmi le a biachimmi nih amah kha Pathian a thiangmi a si ti kha a langhter te lai. Marka a ngan pakhat a hme 40, Johan a ngan paruk a hme 69, Lamkaltu a ngan pathum a hme 14. Judah mi a tampi le an i ruahchannak kha a hrawmmi Jentail mi cheukhat nih Jesuh cungah Pathian nih bia a rak kammi kha an hmuh caah David Fapa tiah an auh. Matthai a ngan pahnih a hme pahnih, a ngan pakua a hme 27, a ngan 12 a hme 23, a ngan 15 a hme 22, a ngan pakul a hme 30, a ngan 21 a hme pakua 15. Jesuh nih mah Messiah min an pekmi kha ṭha tein a cohlan ko. Asinain a chan hawimi nih minung tuk ah an ruah i nainganzi in an ruah bik. Jesuh nih Peter zumhnak kha a cohlan. Peter nih nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si tiah a ti. Matthai a ngan 16 a hme 16 in 33. Amah nih Messiah Bawi a sinak kha vancung in a rung ṭummi Fapa ka si aa tinak le temhnak a ingmi sal sinak khan khamhnak rian a ṭuannak kha a langhter. Johan a ngan pathum a hme 33, Matthai a ngan pahra a hme 28, Johan a ngan paruk a hme pahnih, Daniel a ngan pasarih a hme 33, Isaiah a ngan 53 a hme pahra in 12. Mi Fapa cu mi nih rianṭuanpiak awkah a ra lo, mi rianṭuanpiak awkah a ra. Siangpahrang a sinak sullam taktak cu vailam cungah thlir a si tik lawngah a lang. Johan a ngan 19 a hme 19 in 22, Luka a ngan 23 a hme 39 in 43. Thawhṭhan hnu lawngah Peter nih Jesuh Messiah a sinak kong kha mi vialte kha a chimh khawh hna. Cucaah Israel miphun hna nih vailam nan tahmi mah Jesuh kha Pathian nih Bawipa le Khrih ah a ser cang ti kha fiang tein hngal dih u tiah a ti. Lamkaltu a ngan pahnih in 36. Bawipa cu dawtnak Pathian a si. Mi vialte dawtu a si. Mi sual a kan dawt tuk ca misual caah nun petu a si. Bawipa nak dawt. siangpahrang thihnak teitu bawi a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.